Macha komen ba YouTube tu. Nyadi mayuh sida iya saru. Nyadi bisi sekeda sida iya udah meri terima kasih agai nuan Tuan Bobby au. Laban penerang dek nya udah menjelaskan keadaannya. Nyadi pulai ngagai set soalan ni laban enti de sambung cerita jaku ngapa legi panjai jaku ngapa nya. Tapi aku tu ka nyemetak laban mayuh orang bukai ka nanya nyadi udah tanya dah saut dek tadi nya. Okey. By the way berapa iko candidate udah ke utai tu dek Tuan Bobby? Udah kira udah confirm diri? Ya, iya ke confirm madah diri empu bediri Parti Dayak diatu bisi 11 iku sida iya. Madah ke confirm sigi bediri enggau Parti Dayak lah. Okey. Jadi iya ke 11 iku tang aku tu tadi from time to time aku I will announce sapa aku akan nyebut sapa sida iya. Laban diatu mayuh ga sida tu tadi nganti deh, nganti diri empu nganti utai ke nyau semak ke semak agi. Laban munyi ku aku tu tadi enti nitihka ba penuduk penuduk uhh seat ke Dayak majority tu 38 iti iya. Tang munyi ku orang tadi we are eyeing for that. So that is why aku selalu madah ngagai reporter, reporter ukai nuan aja selalu ukai sida nya aja, sida selalu nanya berapa iku kandidat parti Dayak, berapa iku kandidat parti Dayak. Aku Bill ku madah ngena aku enggai bula ke orang, aku ukai munyi ku the previous uhh baka parti orang bukai ke madah ke diri 82, 82 seat. No. Aku madah aku I'm eyeing. So diatu ke 11 iku nya pun munyi ku aku tadi uhh laban kami tu tadi uhh self financing dah uhh belajar ke diri empu bediri ngena duit diri empu. Tang enti sema sida last minute ngechul nadai meh ku nema that is beyond my control. Jadi laban sida iya bansa Dayak aku nerima sida iya, sida iya tau bediri ngena parti Dayak. Lambang parti Dayak. Uhh. Tu uhh bisi Hmm. Okey, tu bisi uhh soalan iya ke uhh orang madah neh. Tadi nuan udah nyebut Native Multiracial Party. Kira baka nya meh konsep iya neh ya. Oh, ya ya konsep iya. Tapi bala kaban bansa Cina, bansa Melayu, Melanau especially, tu Oh. reality of the situation Tuan Bobby. Oh, oh. Sida akan madah uhh diatu parti berasaskan kaum tu nak nak relevan lagi. Jadi uhh kita perlu bergabung dalam satu parti berbilang bangsa uhh ko sida iya laban tidak relevan lagi. Nyadi bekendi timbal saut dek uhh Tuan Bobby uhh enti orang madah bekenya nombor satu, nombor dua nama kita parti PBDS agi ngembuan nama parti bangsa Dayak. Sedangka orang bukai baka pi uhh parti ke mayuh Iban uhh diatu. Parti PRS ka penda nyebut uhh utai ke uhh jadi kelebihan PBDS tauka kelemahan iya ulih dipeda dua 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 jukut iya. Iya ulih nyadi kelebihan kelemahan. Jadi kelebihan PBDS ngembuan nama Parti Bansa Dayak. Enda takut nuan dek kumbai de label orang racist? Okey. Aku aku uh, kami ukai aku lah laban ukai tu ukai parti aku deh. tu parti bangsa Dayak. Uh, nadai oh. takut. Okey. Enti kita meda ne uh, uh, pejalai parti politik dia tu. Parti PAS. Parti PAS perjuangan ia berkonsepkan Islam. Betul? Okay, anything to do with Islam, nang sigi parti PAS, sidi sigi sapu sida iya. Baka ga UMNO ga. UMNO pun baka nya ga. Anything to do with ketuanan Melayu. UMNO baka ni kati pun aku madah ke sida iya, perjuangan sida pun ketuanan Melayu. Okay, MCA, they are talking about Chinese. Okay, MIC, they are talking about Indian. Jadi kitai di menua Sarawak tu Bill, we Dayak especially kitai Dayak, we we kitai udah nguji, we try in multiracial party tang suara nyawa kitai bangsa kitai Dayak tu tadi until today ambi ke bala peninga nemu bansa kitai ba menua Sarawak tu bansa ba menua Malaysia tu bangsa ke pengabisan malang ku aku deh. bansa kitai Dayak. Okey, dalam Malaysia tu orang nemu bangsa Melayu. Orang nemu bangsa Cina, bangsa India. Tang kitai Dayak tu dini endur kitai Dayak. Okey, ari segi peruntukan, ari segi peruntukan keuangan national budget ke baru-baru tu, aku ka nanya bala bala kitai Dayak, berapa diungkupka perintah menua Malaysia tu ngagai bangsa Dayak? Orang asli 245 juta. Asli nya orang ba menua Malaya din nya bala sida Senoi, sida Jakun, sida Negrito nya okey. Bala Sakai ba Malaya din. India bisi diberi orang ngat bil 145 juta diberi orang ngagai India peruntukan sida iya. Melayu eh Cina diberi orang 200 juta. Bah kitai tu tadi laban kitai tu tadi munyi ku Munyi ko tadi manah amat dengkah kurang dalam kategori Bumiputera. So diatu kita ke bansa Dayak diatu enda ngira nuan tu Iban, Bidayuh, Kelabit, Murut, aaa Bisaya, aaa nama nya bansa Lahanan, bansa Seru. Tanya diri empu how much is from you? What type of Bumiputera you are? Okay. Laban munyi kurang tadi eh iya ke dichiping baka menua Sarawak tu kitai Dayak ke pengabisan besai. Okey, enti nyu pulai ngagai Iban, kitai pun besai ga pengabisan mayuh orang. Bah, nama peruntukan kitai tu tadi? Ah, bisi datai ba kita peruntukan tu tadi? So, aku enda meda, we try, kitai udah nguji. Dalam DAP kitai udah kala Dayak bisi ba DAP, ah dalam SUPP bisi Dayak, dalam dalam nama nya dalam PBB lah dalam SPDP dalam PKR kita Dayak magang-magang nya dia bil. Sampai kita kita Dayak bisi dalam parti PAS. Bisi parti Amanah kita Dayak. Dalam parti Islam gi kita bisi Dayak. Kala Dayak betanding ngena ngena nama nya ngena parti PAS. Sapa suba Clement Bayang. Clement Bayang betul. Ba Bintulu din. Oh. Ya. Berdiri kena parti PAS. Bukan semesti ya Islam. So sampai bila, sampai kemaya kita Dayak tu. Okey. Aku nak kisah bil orang nyebut parti kami rasis ke nama. Laban ba penemu aku siku. Nadai salah, nothing wrong that kitai label orang rasis. Laban kitai tu tadi, parti Dayak tu ukai datai ditu ka ngambi hak orang bil. Ukai kitai ka ngambi hak Melayu, ukai kitai ka ngambi hak Cina. Laban utai ke baka nya tadi bansa Dayak tu is very simple minded. Chara kita bepikir aku madah ngundan bil chukup manah. Bansa kita Iban chukup nelap. Chukup manah enggau orang. Enti kitai bansa Dayak, bansa Iban kelia jai enggau enda nerima orang ke munyi ku orang this is fact, this is history. Laban kelia deh menua Pulau Borneo tu nadai Cina deh. Abis bala sida nya dibunuh kitai Dayak kelia. Tang munyi ku orang tadi tegal kitai tu manah ati, kitai ulih begulai, ulih semakai, ulih diau, ulih serumah enggau sida iya agi. Reti ne tadi Munyi ku orang tadi, parti Dayak tu amai iya munyi rasis tang kami tu semina memperjuangkan hak bansa Dayak aja. Bansa Dayak ngambika kitai Dayak tu tadi enda dichiping orang, enda dikemeluka orang, enda disimpi orang, enda diengkahka orang ke tisi. Utai tu ketara bil munyi ku orang enda ibuh aku madah lah. Aku pelaba ka aku bala kitai Dayak ditu nemu. Okey kota kitai endang sigi mit dibagi banding enggau bansa bukai. Enti bulih kereja kota nya 10 bisi engka bisi dua kini bansa kitai Dayak diambi orang kereja. Enti lima engka siku aja ke diambi orang. Enti kadang enti tiga iti vacancy ka kereja ka ba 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 menua ba menua Malaysia ditu kadang nadai kusung kitai tu tadi. Laban kitai tu tadi sama dikunsi ke orang ba Bumiputera. Nya alai kebuah kami Parti Dayak we don't want to be categorized as Bumiputera. Kami tu bangsa Dayak ukai bangsa lain-lain. Okay, Bill? Betul. Ya, setuju amat.